Pathen thu na ngailhau tive. John bung 3 chang 3 a, Jesun adonbut in ajah a, tabia kaseipeh nahi, koi hijongle chunga kona thahpen kit lou chu koiman Pathen lenggam amu thei poi, ati. Nicodemus in ajah a, mi ateh tengle iti pengthah thei ding ham? Aniveina a anu oi sunga lut a peng kit thei em, ati. Jesun adonbut in tabia kaseipeh nahi, mi koi hijongle tui le lhagao a apen loule Pathen gam alut thei poi. Tahsa phe a kona penga chu tahsa phe ahin, lhagao a kona penga chu lhagao ahi. Chunga kona nathahpen kit dinga ahi kati hi, najah a kasei hi chu datmo hih in. Huikhu anunnomna lamlama anungjin, nangman agin najanan, hoiya hung kona, hoilama ache ji nahepoi. Lhagao a peng ho chengse jong chuti chu ahiuve, ati. Koi hijongle lhagao a peng ho chu chutia chu um ding ahi, atin ahi. Pathen in athu phatthei eibohpeh tauhen. Nicodemus in Jesu chu adonbut ahi. Koi hile tui le lhagao a apengthah louva, ati chun, hiche thil ho chu iti lhun thei ding ham? Iti hung um thei ding ham? Hiche chu nathudoh jong ahi. Tunia hung khom tamtah ho hin, pengthahna deilou i um diu katahsan poi. Chonset lunghei nomlou aum ding katahsan poi. Hijongle deiya bol theilou ngen ihi soh kei uvin ahi. Jesun adonbut in ajah a, nang la Juda te houhil nahin hiti ho chu nahet lou ham? Tahbeh beh a kaseipeh nahi, keihon kahet kasei uva, kamu kahetsah u ahi. Israel te houhil pa jeng jong chun, pengthahna um ji hi ana hepon ahi. Thil um thei tah khat hinte, pastor le solchah natoh sottah tong ho jengin jong, upa Pathen natong sottah tong ho jengin jong, pengthahna um ji hi ana hethem ji pouvin ahi. I pastor pau kagel sang mama jeng, amin chu seida jeng kating. Mi jousen jong angaisang uvin tuhin. Chupa chun foreign gam a natongin missionary in phat sottah na atongin. Hijongle hitia missionary a kache lai chun, kana pengthah mong mong hih lai e ti chu asei ngam in ahi. Pension kahi nunga bou pengthah kahi bouve ati nalai in ahi. Tumasang deu chun pastor khat, simlam pastor khat, ahoubung min seidau tiuvin. Jerusalem a jong kagache in, Jesu lhanmun a kagache in, Jesu cross aphunau ko jong chu kagakhoi in, Calvary lhan ti ho jong kagave in, hijongle ka pension nungin tapsah kona sutpi a chun Calvary chu kamu pan bouve atin ahi. Thil um thei tah hiding ahi. Born again, sappao in ahin mangin, pengkit tin leleu hen. Greek pao chun geneo anothen atiuvin. Born ti chu geneo tina chu ahin, regenerate ti semthahna tina jong himai thei ahi. Anothen kiti chu from above, chunglama kona pengkit tina ho jong hithei ding ahi. Hichu Nicodemus chun iti um thei ding ham? Mi ateh nung tengle anu oi sunga nivei lut kit thei ding ham ti chu adong chat jeng tan ahi. Nicodemus hi inuijatpi maithei u, ahinla nuijat aum deh pon ahi. Ole, ihetsa ma bang uvin, Adam le Evi Pathen in asem lai chun, kimaitoh a tua nang le kei hitia ikimu uva, ichen khom ji bang uva hi, kimaitoh a kihou theina hinkho chu anei u ahi. Pathen loupina vah a chun kichatna anei pouvin ahi. Lhim le kipah tahtah chun aum jiuvin, ajeh chu hiche nun loupi tah mai hi anei u ahi. Pathen lim banga sem ahi lhonin, Pathen cha tia minvo ahi lhonin, Anundan lhon chu athengset in, phachamkim ahi lhonin, tonsot a hing ding, athu angai lhon ahile, tonsot a hing thei dinga sem ahi lhon e. Chule Eden hon sunga chun hiche leiset chunga chun lengnu le lengpa, chungleng vachate ho le gamsate chunga thuneina apen, chule achenna lhon ding in mun det ding chun vannoi hi a territory lhon dingin vannoi hi apen ahi. Ahinkho pumpi lhon kingahna chu sempa thu-oina hinkho chu ahin, hiche hinkho nomtah toh chun kimaito a Pathen toh kimuto jiu ahi. Akipah mama jiuvin, kichatna mong mong anei pouvin. Amavang chu ihetsa ma bang uvin, chonsetna ahung lhuh lhon tah jeh chun, hiche ahinkho lhon hoitah le Pathen in aloupina a atomna chu, hiche aloupina a atomna chu lahpeh ahi lhonin, akijopnau ahung tantan tah phat chun, kicha chun akiti hot lhon tan, sagoh keu ahi lhon akihedoh lhon tan. Chua kona chu amani chilhah ho jouse chu Pathen in anodoh nunga chu chonset chilhah ihung hitou pehpeh tauvin ahi. Sakol in sakol nou anei jin, malai upaten ana sei uvin, selkang in selkang ahing e, suhlhu konga theidang aga ngaipoi ana tiuvin ahi. Akiseina chu michonse lah a kona michonse ngen hi ihung hindoh u ahi. Hiche chu ihi dan phung u ahi. Sam 58 isim uva ahile, migilou chu naobu a kona khansa ahin, apenpen u le jou thusei in avahmang ji tauvin ahi, atin ahi. Nu oi sunga kona michonsete chu Pathen a kona kikhansa ahi. Isaiah bung 48 chang 8 a, ahin, nana jakha pon, nana hekha poi, tahsan lal nahin, naobu a pat a suhkhel nei nakiti ding chu kana hen ahi. Pathen thu chun naobu a i um uva kona hi sukhelsa ihi tauve ti eihil uvin ahi. Adam le Evi chonsetna alhah lhon lhon chun Pathen melpu ahina lhon chu amang tan ahi. Gul lhah, gul seson, gul toh kibatna, Diabol cha hina a chun akhilha lhonin, Pathen cha ahi lhonna chu lahpeh ahi lhonin, langkhat a Diabol cha hina anei lhon tan. Hinkho theng chu hinkho boh in, thenlouna in alukhum tan. Phachamkim chu michonse in akhel tan. Akikhel lheh jengin ahi. Tonsot a hing thei ding teni chu tonsot a thina ahung lhung tan ahi. Leiset chunga lengnu le lengpa hina lhon chu lahpeh ahi lhon tan. Chonset soh, soh le sal ahung hi lhon tan ahi. Hiche vannoi achen lhonna dinga gam, a territory lhon dinga Pakai in gam a kon chu nodoh ahi lhonin, Satan thunoiya kholjin le vahvai ahi lhon tan ahi. Hiche mihem hindan jouse chu sempa thu oilouna le eima thua um nomna lungthim ngaitona chun ahin lo tan ahi. Hiche lungput toh, hiche ihinau toh hin Pathen gam chu lut thei ahi tapon. Pathen toh chenkhom thei ahi tapon. Se le pha umkhom thei pon. Muthim le vah chun kipolna anei lhon pon. Mi-el le Christan kichamna anei lou banga, hiche lungput toh hin Pathen koma Adam le Evi chu um thei lou ahi lhon tan ahi. Achilhah lhon nang le kei jong hi um thei talou ahi. Hiti chun, penthahna in atup pen chu ipi ham iti uva ahile, Pakai Christan ipi ham vannoiya ahung na jeh chu, Diabol le anatoh hi suhmang ding ahi ti hi ahung na jeh ahi ti chu Pathen thu in eihil uvin, Diabol in jou thu asei ho, Pathen chu ngailutna dim Pathen ahi dan ho, chonset aset dan le dan suhkeh akhoh dan ho phongdoh ding le chonsetna lhusa mihemte semthah kit ding le Eden thah lama pui kit dingin Jesu Christa chu ahungin, hiche Eden hona ichen kit theina diu chun, tu ihinkhou chonsetna bang banga hi eipui kit theilou ahitan, eingailu lheh u jongle, Pathen thu chun mihem chonsetna lhusa ho chu Isaiah bung 1 chang 5 chang 6 a chun, chang chu apumin ana tan, chule lungthim jong apumpin achol tai. Kengtoh a konin luchang chan geiyin adam lai khatcha aumpon ahi. Akitetdup jeng le apat lai jeng chule athilong maha jeng ahin, anai la akimehdoh pon, tom jong akitom pon, thao la akinu jol pon, atin ahi. Mihem ihi dan u hi kengtoh a kona luchan geiya damlai mongmong umlou, kipat vei tabang chun, Pathen mitmu chun chonset jeh chun hiti chun ihung um tauvin ahi. Pathen chun ijakai abol thei in, meimei kadanthu ho asuhkheh uvin, thupeh ho ajop kit lou nalai u na, tia Adam le Evi vutvai asemdoh meimei chu, mehlih a vutvai asem mang kit a, leiset danga kona mihem semdoh kit chu Pathen a dinga chu hahsa lou ding ahi nati uvam? Hinla hichu Pathen in abol thei mong mong pon ahi. Adam le Evi chu hitibang hin thet um hen lang thenglou hon tale jongle, lasempan asei bangin, chonsetna kalhah nungin jong eilungsetna akikhel deh poi. Aloupi lheh jengin ahi, sopite ho. Guitan louvin kalungset e. I love thee with an everlasting love. Jeremiah bung 31 chang 13 a chun, tonsot lungsetna a kalungset ahi. Kahuhhing kit ding ahi ti ahin temin, mihemte nachonse behseh uve, naphamo behseh uve, naboh behseh uve. Luchanga kona kengtoh chan gei damlai umlou mong mong. Suli hen lang, kinoi mang hen lang, leiset dang mihem phajo semdoh mai u tive, ti hi Pathen in aphal mong mong lou ahi. Hiche Pathen lungthim kagamu hin Calvary lhanga aloupi kati jin. Hitichun, penthahna in atup chu ipi ham iti uva ahile, Eden chonset masang, chonsetna lhuh masang lhon, Pathen lungput eineisah nom kit nau chu ahin, tunia penthahna isei u, helthah kitna toh hin akibang pon ahi. Igamsung uva penthahna itiu tampen hi emotional feeling, chothouna, thanopna, lhakhat lhani bou kipana, Jesu Christa toh kibahna lungput neipha deh louva, kisei phultona hon akilang jingin ahi. Amavang chu penthahna in eipui kit nom nau atup chu, chunglama kona penthahna, Pathen toh kimaitoh a chen kit teng jongle kichatna mong mong neilou, kingamsum tah a um theina ding, hinkho neisah kitna ding hi atup chu ahi. Chonsetna lhah nung chun, gul chilhah tia kou ihi tauvin. Matthew bung 23 chang 33 a, Vo gulsete ho, gulse son ho, nangho hi damun thutanna a kona iti nahoi thei ding u ham? Gul chilhah ihiuvin ahi. Johan bung 8 chang 44 a, Christa vannoiya hung laiyin, Pharisai ho le Juda ho chu ana kisong lheh jeng uvin, Abraham chilhah kahiuve, tuchan geiyin soh in kaum pouve tiuvin, Abraham chilhah kiti chu ana kisonpiu ahi. Phabep in Ephraim chilhah chu ana kisonpiuvin, phabep in Manasseh chilhah chu kisonpiuvin, tuni chan gei hin Israel hi ding noma pemlha jong i um uvin, mi tamtah chu. Hinla Christa chun mihem chi numei le pasal kitimatna a kona mihem hung pendohna ahi. Koi chilhah jong gelsang anei poi. Nangho napau Diabol a kon nahi bouvui. Chuche napau lunggot chu nasuhbulhit ding bou nanom ui, ati chatchat tan ahi. Tuni jana hi sopite ho, ju don ding nanom ahile, napa deilam nabol ahi. Napa akihethei in ahi. Kideichat phalou a lhuh ding nanop le, napa deilam ahi. Jou seina tha noh lheh jenga, jou nasei jahjah ahile, napa deilam ahi. Napa chu akihethei lheh jenge. Ipau chu koi ham? Ithilbol uva kona hi kihethei ahi. Mi nathangset a, na-eu a, naseiset a, nakiletsah a, nakipopset a, nang ding bou nakigel jeng ahile, napa chu koi ham? Kapa chu koi ham? Diabol chu ahi, atin ahi. Napau thanopna bol nanom uvin ahi. Jachep, judon, khamna thei thil ho, kowa, teranga, supari, chana, jolda chan geiyin, tahsa suse thei thil bolnomna lungthim inei uva ahile, ipau deilam, ipau chu Diabol ahi ti chu kichensatna muna ahitan ahi. Thil gilou ibol jeh uva chonse ihipouvin, michonse ihi jeh uva chu thil gilou ibol joh jiu ahi. Hiche hi ikicheh diu angaiye. Thil phalou khat igabol jeh uva michonse ihi jeng pouvin ahi. Mihemte vang chun muthei a thil igabol khel tengule michonse a kigel u ahi. Hinle tua houin sunga natou jing pet a jong chu, inlam nakile tengle lemchang namu mu le, corruption lepguh ding namu phat le, lepguh jeng ding lungthim nei puma hung kikhom ji nahi jeh chun, nangma sunga chu chonsetna muchi chu um tina ahi. Hia chu Bible chun lungthim hi thil jouse chunga joulhepna dimset gitlouna a suhhel ahin, hiche hi kon hethei jintem, atin ahi. Daniel Webster vannoi miching loupi pen ati pau chun, mihem lungthim ingaito nau hi, ichalpang uva hin TV screen bangin hitobang hin hung kijihdoh peh jing jeng henlang hile, tua ingaito hi koimacha hi chalpang keuva kholai leng ngam umpoute, atin ahi. Dih lheh dingin kahen ahi. Lukhuh chal nei ikichoh uva ikhu diu ahi, ati tan ahi. Hitobang chu mihem lungthim chu ahi. Pha le kilompa, pha le kilomnu, polang lhum a sungkha, polang lhum a sungkha. O, nadam hinam, o, naphat na. Kampau chu alhum in hijongle lungthim chu khalheh jeng ahi kit in ahi. Hitobang mihem chu ihiuvin, hitobang ipen tiu lungthim put bangbang chun, tuhin vangam a iche diu eiphalpeh u henlang hile, ilung-oi diu vem, ti hi thudoh lentah ahitan ahi. Aizawl Sabzi Bazar a ichadoh dan u jouse le ilungthim u kipopset le eima ding kigelna ho jouse hi, hoiya nikho a ilungthim put dan ho jouse pum hin, vangam a che ding hi eiphalpeh u henlang hile, ilung-oi diu vem? Hiche thudoh hi nalungthim in ana kidonbut in. Thudoh nina, vangam a chun vantil hon eihung puitou tau henlang hile, hilai tuni jan a van a pa hol a hung ho jouse hi adehset in, na umdan bangbang u, nalungput bangbang u chun, kikhelna umlou hel a vangam a kahung pui ding nahiuve, hin tiu henlang vantil ho chun. Emmanuel toljol van khopi a chun, Jerusalem kotpi a chun ihin koi soh kei jeng u henlang, nom isah diu naginchat uvam? Hichu nalungthim uvin ana donbut kit uvin. Pengthah louva, Christa lungput jong pu louvin, chonset nomna dalha nom dehlou, thangsetna le engkhanna le ama ding bou kigelna, hotna lungthim puma hi, vangam iche ding u jong hi eiphalpeh u hinama jongle, eiho dinga vangam hi anop ding naginchat u hinam? Chu vangam loupi chu ngailutna gam, mithengte gam ahin, lungthim koi khatcha jong anei pouvin. Eiho lungput bangbang hin lah tou hitaleu hen, van mithengte lah a chun, cham jing nalai tau o, um jing kei tau o, nangho Aizawl nu le pa te ho ihin tiu jongle, sottah icham den nom diu katahsan pon ahi. Anopna ding vang lheh inte. Ikihotto nau mun le ikiseiset nau mun, ikithangsetto nau mun chu gamlha diuva itolto u tina hiding ahi. Nahethem uvem? Kikhelna jong nei dehlouva, hinkho thah jong nei dehlouva, ipenpiu mihem lungput bangbang ahi. Vangam a che ding go ihiuva ahile sopite ho, lungdong ding ihiuve. Pakai Jesu in napenthah ding ahi ti hi order ahipon, thupeh jong ahipon, hiding ahi ti hil jongle, thil achinchang kihilchetna ahi. Pengthah louva chu vangam a um thei ahipoi ti ahilchetna ahi. Vangam a jong che jongle chun na um nom deh lou ding ahi tina ahi. Cholngah ni jingkah, jingkah jukham kaloipa khat chu, amin chu seida tang kating. Ahung khulai lengin, on dedu chun ahung lut in. Akham kahipoi o, ahin tin. E golpa, touvin, touvin katin. Touna hoitah kana peuvin. Insung maicham kabol ding kon chau ahi kit in. Ka Bible chu kalan. Chuin Pathen thu chu insung kikhop kabolna ngaina dan un kabol in. Kajil khom uvin la chu kasauvin, katao khom uvin. Ama hung khulai len jeh chun kathusei chu katui mama jing tan. Hiti chun, nidang sang chun pung makhai in kasei sot deu tan. Pathen in michonsete eingailut u ahi. Chonset lunghei phat hi, pengthah phat ahi ti ho tampi kasei tan ama koma chun. Atou tuntun in ama jong chu. Kaga kikhop chai u chun, insung la, i Pathen eipui jing uve, ti la chu guitar toh kasa khom uvin. Kasah jouvin katao uvin. Pakai taona kasei uvin. Amen, kaga ti ti chun, kotpi chu ason hongin agang agangin alhai tan ahi. Ajing jukhamna muna chun ti chun akihot lut lap lap in agalhai lut in. Kei chun kakouvin, e, e, khai, khai, hung tong o, ani neh khom diu hi chu me, cha jong don tange, kaga tin. Uicha buva kikou asei u imacha ahipon ahi. Ahung kile hei mong mong tapon ahi. Ajing jukhamna mun, aloite ho umna, lekha kapna mun le kasubi ho umna muna chun agalhai lut kit in. Tu jingkah kajukham chu toset katoh in agatin ahi. A speaker pau in a kaga lut kha in, e khai, Pathen thu in aseipeh in sot hi kati val jengin. Hahsa kasa val jengin. Lha nei leng window a chu kalen doh ding ahi tin agasei in ahi. Hiche thu hi anung hapta ni jouva loiten eihung hil dan u ahi. Iti ham Pathen houna mun, vahchoi lasahna mun, athu jilna mun, keihon hahsa asah mama jeng ham iti uva ahile, amihina le alungthim put chu Pathen thu chu kikal ahin kibang lou ahi. Pathen koma um, taona man nomna, vahchoi lasah nom ti mi ahilou jeh in, penthahna lungthim thah anei poi. Hiche sanga chu ju in a thanghoi tahtah kiseidohna, peng jahjahna a, numei thanghoi ho toh kikoi le lekha kapna ho toh chun, nilhum keiya um ding chu nom ati jon ahi. Pakai Jesun mi koi hijongle apenthah louva ahile, Pathen gama lut theilou ding ahi ti aseina chu, lut chu eiphalpeh namau jongle, i um nomlou dingu ahi, atina ahi. Hia chu penthahna isei mong mong tengule Bible in eihil dan u hi, mo lasah nopna aseina ahipoi, mo a lungthim mo phulna ahipoi, lunggil phatlouna chonset ngahna le chonset lungheina le Pathen deidan banga ama lungput pu dinga khantouna chu ahi. Amen. Hiche penthahna chu min aneilou ahile Pathen gam chu amu lou ding ahi. Tuni hin Nicodemus tabanga chu Pathen natong pastor, evangelist kiti tamtah ho jong hin penthahna neilouva phat iman thei dingu ahi tin akilangin ahi. Peter chu ana veu hite. Peter chun a Pakaipa chu kum 3 le akeh niseh in ajuiyin, akoma aum jingin ahi. Athil kidang bol ho jong amu jin ahi. Hijongle Gethsemane honna lungkhamna jan a chun, gimna tahtah Christa in atoh ding jan a chun, Jesu amet jou nung u chun, asanggol ho alalhauvin, linglukhuh akhuhpeh uvin, abolsetnau amu tah chun, akhon ma in vei thum aseilep thei in ahidan ahi. Ipi ham iti uva ahile, asunggil a semthahna nachang dehlou ahi. Nakol a jahna le mit a muna ho, lungthim a hetna ho chun, a Pakaipa chu ana he ji nan, Pathen hing chapa ahi ti ho jong chu ana he ji nan, Twi chunga lam ajot jong amu jin, mi 5000 avah vah jong ahen, Christa thusim chu tamtah ahen ahi. Mithi akaitho lai jong amun, hinla hiche hetna jengse chun ama sunga chu lungsung kisemthahna chu ana lhung mong mong lou chu ana hin ahi. Pakai Jesun penthahna ati chu ana mat tahtah lou ahi. A Pakaipa chu numei angsunga chun veithum aseilep tan ahi. Hijongle Christa chun, Peter, nangin tujan hi akhon masanga veithum neiseilep ding ahi, atin, ama vang chu napenthah tengle, nakile hei tengle, converted ti hi pengthah kiseina chu ahitan ahi. Nasopite ho sudet a napan ding ahi. Greek pao chun epistrepho ti ahin, about turn, kile hei, hinkho kikhel, kiseina ahi. Solchah Paul jeng jong chu veleu hen, sakho natong minthang tah, PhD degree, theology minthang tah, Gamaliel bula seilen, mi loupi tah ahi. Hijongle Damascus daipam a vah in asutlhuh jou chun, thempu Anania koma chun, hun ichan gei ham khat chu Pathen thu ajilna a konin, sunggil lam semthahna, lhagao a penthahna chu hung chang pat bep seu ahi. Pengthah louva Pathen natoh thei ahin, upa ordain hithei in, pengthah lou lou hi houbung a hi dinmun lentah atuh thei kit in ahi, akidang in ahi. Na houbung cheh u chu veuvin. Pengthah behseh lou, vannoi thila mi phaltah ho chu, haosa deu themkhat nei deu ho chu, upa hinom jiu ahi. Hijongle gothat ahi. Lhagao pohnatna jong neilou. Lhagao mangthah ho dinga jan khat jong mitlhi long khalou. Pathen natong ahinom jiuvin ahi. Houbung tina hi. Saul jong chu ana hi. Chonset kisih lungheina neilou hela Pathen natohna hi Pakai Jesun imachan nagel pon ahi. Hijeh a chu kipana thupha atup pen chu, Eden chonsetna a ilhuh nung uva hi, Pathen in chonsetna neilou a vangam a eipuitou diu hi atup chu ahin. Hiche chonset ngahna jaolouva Christian sakho iphuphu hi Satan itohkhompiu ana hibouvin ahi. Lhepna hisoh kei in ahi. Alhem ngan ahi. Hia chu kipana thupha, thupi pen le alaimu pen chu lungheina ahi. Gamsung Christian te hin ilhimpiu, ilampiu thutah hi chonset lungheina toh hinpi leu hen. Mi kamthem hon aseiu kahe jin, Mizoram mihem sangin mi pengthah hi ajat thumin itam jouve atiuvin ahi. Chuti chu hile igamsung hi nom lheh ding ahi. Hijongle chuti chu ahi kit pon ahi. Nom mong mong lou. Kanglong la len deu deu. Chate la kikicha deu deu. Achapau chu agilou behseh in mi khat chu, kachapa khat jong hi atam mama e atin ahi. Ole, kipana thupha John in ahin hil chun, lungheina thu ahin lhangsam masapen in, lunghei un, vangam anaitai. Pentecost ni a Lhagao Theng ahung lhun chun, nachonsetna ho chul mama aum theina dingin, hung kile hei kit un, atin ahi. Matthew bung 3 chang 8 a, hijeh chun lunghei toh kilomin gadoh un. Pakai Jesu hung laiyin jong lungheina thu chu ahin lhangsam in ahi. Pentecost ni a Lhagao Theng chun, nalunghei un, chonset suhbeina dingin, Jesu Christa minin nabonchauvin baptize chang cheh un. Lungheina jaolou, penthahna le Christian na hi alhem ahi. Amen. Cross thuguh phondohna crusade hin atup pen chu, penthahna dih eineisah dingu hi ahi. Se le pha kidouna, Christa le Satan kikah a kidouna a, koi lama ipan dingu ham ti hi, cross thu mangcha hi tahlang hiding ahin, Satan chun vana Pathen dan adouvin, Pathen dan aseiset ahi. Chujeh a chu Pathen thu chun, koi hile chonse a chu danthu sukeh ahi, ajeh chu danthu sukeh chu chonset ahi, atin ahi. Lucifer chun vana ipi dan chu ham asuhset chu jan masapen a isei pau chu, Pathen dang nei hih in ti chu asukeh ahin. Chutah le tol natha lou ding ahi ti chu aman asukeh kit ahi ti chu Pakai Jesun aseiyin ahi. Ole chonset lungheina jao louvin huhhingna aum thei poi ti hi ihet diu angaijin ahi. Hiche cross thuhil ja dinga hung ho jouse koma chonset puma huhhing ihi lou diu ahin, lungheina jao louva huhhingna um thei lou ahi ti hi Pathen in kichen tah a phongdoh dingin eitiuvin, ichonset pum uva vangam a eipui diu hi Pathen in agong ngaipon ahi. Amavang chu chonsetna jao louva vangam a pui agot ahi. Pathen thu nangailhau tive, simkhom u tive. Matthew bung 1 chang 21 a. One, two, three. Amanu chu soh intin chapa khat ahin ding ahi, chule amin Jesu nasah ding, ijeh inem itile amatah chun amite chu achonset puma ahuhhing ding ahi. Kasim dih am? Hei, ama chun amite chu achonset pum uva ahuhhing ding ahi. Chonset lah a kona ahuhdoh ding ti ahi join ahi. Hijongle tulai Christian tamtah chun chonset hi eiho ngah thei tahtah ahipoi. Pathen thu eiho jop thei tahtah ahipoi. Jesu itahsan le apha jenge. Minu chunga kabohkhup laiyin jong kei in eikheh lih jongle huhhing kahi teitei ding ahi. Agimnei lheh jenge. Khatvei Jesu Christa katahsan tah ahile, ju ngolvei in thi jongleng, drug ngolvei in thi jongleng, huhhing kahi thouthou diu ahi atiu hi chu u. Christa tahsan hi thil gilou bol theina dia permission banga, tulai pengthahna thuhil ho hin atamjon asei u ahi. Christa tahsan chu thil gilou jouse bol theina license nei dan a kigel u ahiuve. Christa tahsan hi lungheina le chonset ngahna thu ahi jing lai ahi. Bible a chun, tulai gamsung u Christian na ahin, camping in hung kile ho hin, Jesu katahsan in kapengthah tan, ipi bol jongleng akhoh tapoi, danthu jui angai tapoi. Cholngah ni nin angai tapoi. Hiche chu in lama hin kilepi jiu ahi. Hiche hin eitijatsah jin, khoh kasa jin, kalhase jin ahi. Chonsetna a kon huhhing, sappao in sim u tive. And she shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people with their sin, atipon ahi. From their sin, ati jon ahi. Pathen in huhhing eigot nau le eipengthahsah diu agot dan chu, ichonset pum uva vana puitou hi hilouvin, chonset ingahsah uva, ichonset nauva kona eilahdoh u, eisemthah u, hinkho thah eipeh uva, vangam a cheng thei dinga lungthim eineisah kit dingu hi athilgon chu ahi. Hallelujah. Cross thuguh phondoh hethem lou ho chun, pengthahna dihlou Satan chithe hi ana lhimpiuvin, ana kipapiuvin, ana lampi ji thou nauvin ahi. Jesu min hi. Hinla Jesu Christa min hi mi tamtah in thil kidang bolna in, mi suhdamna in, mang ji jongleu, Pakai Jesun vannoi kichai tengle, chuni chun namin in thu kasei jiuvin, namin in thilha kanodoh uvin, namin a thil kidang tamtah kabol lou ham, ati dingu ahi. Hinla nangho koi nahiuvem ti kahe ngaipouve, kati nalai ding ahi, atin ahi. Amin a hi thilha jong nodoh thei ahi thouve. Jesu min a mi jong suhdam thei ahi. Hinla chonset ngahna le lungheina umlou, Hiche sakhona chu Satan chetu ahi jeh chun kichat aumin, cross mangcha louva hichu hetthei ahipoi. Kho khat a Pathen thu kasei laiyin chapang khat tuibel sunga khilha in kasei jingin, hin sei kit ing kati. Akeng lang chun tui lah a hung kiletdoh in alu chu bel sunga chun akiphum lut in, ahai thei tapon, akap kap jeng tan. Hiche tuibel a chapang khilha chu ama akihuhhing thei pon, huhdoh ding ngaicha ahi. Ama huhhing dinga chu ipi abol diu ham? Atuibel puma chu ajon diu ham? YMA te ho toh thinglhang langa ajon tou diu ham? Hilouve, atui puma chu ahuhhing theilou u ahi. Agang ganga tui a kona chu akhaidoh uva abungbu a. Ana hai thei tapon, anu chu akap nasa lheh jengin, insahpa hung lhai lhan, ipi ti ham atin. Miho chun hu chu apeuvin, abungbun akhai uvin, akam sunga chun hu apeuvin, achai achaina chun hiche chapangpa chu akam sunga konin tui chu hung potdoh in, ahung kapdoh kit tan ahi, athi kahisah u ahitan ahi. Tui lah a kona ahuhhing u ahi e. Tui lah a kona huhhing ti chu atui puma umsah jing tina ham? Hi ham? Ahipoi. Chonset a kona huhhing ti hi chonset toh kikop jing keiya, kipah tah a, la sah a lam tina ham? Ahipoi. Sopite ho, Pakai Jesun pengthahna eihung hil u hi achom beh ahi. Chonset masang Adam le Evi'n chonset abol masang lhon hinkho, Pathen henga chenpi thei tah lungthim neisah kit ding chu tup ahin. Hiche vannoi leiset chonset twipi a ilhalut nung uva, atwipi puma umsah den ding gol uvin, twipi lah a kona eilahdoh nom u ahi. Twipi lah a kona lahdoh hi huhhingpu thiltup chu ahi. Ahile chuti chu ahile eiho hin eiho a chonset ingah thei uvam? Theilou. Bible a konin, Rom bung 7 chang 17 a, phat lunggotna vang chu aumin, thilpha boldohna vang aum jipon ahi. Saul a jong hi, Paul a iti pau hi Saul a ahi lai chun, ana fight a, ana tup nasat ahi. Tahsa a vangam che ding chu ana gongin, chonset ngah jong ana gong nasan ahi. Songtum chu vanlanga chun ileh sang uvin, alhunna a kon chun ahung khilha kit jin ahi. Hitobang ma a chu mihem hatna a, mihem chonphatna le gotna hin, chonset hi ngah ding igo jiuvin, igot jat jat uva konin ilosam jiuvin ahi. Dih nasah uvam? Ethiopia min avun akhel thei a, ahilouleh lutnun ajem akhel thei jem. Achutile angaina a thilse bol jing nahon jong thilpha nabol thei dingu ahi. Jeremiah bung 13 chang 23 a, Ethiopia mivom namu kha tauvam? Ka classmate te ahi jiuvin, avom mama jeng uvin, kavom val jenge. Kavom nom tapoi, kangou nom tai, ati thei pouvin ahi. Lutnun jong hitobanga pol hi kadei tapoi, kahina hi kakikhel nom tai, ati jeng thei pon ahi. Hitobanga chu nang le kei jong hi, chonsesa hung pengdoh, kiletsahsa, thangsesa, mihon alungthim neisa hung pengdoh ahiuvin. Hiche chu ikikhel theilou u ahi. Kikhel ding itobangin gong jongleu hen, chomcha khat bou ikisel thei uvin, ikitim thei uvin ahi. Spring kison beh asei tobang u ahi. Isot beh nom chana chu ahin, chutah le hung doh kit ji ahi. Ikitim jou hamham pei sunga chu kinunnem ta kilou ahin. Ikitim lou phat uleh ihinau chu ahung doh thotho in ahi. Mihem hin eima hoa kisem pha theilou ahi. Hiche chu lungkham um laitah chu ahi. Thuchih bung 20 a chu ipi asei em? Koiham kalungsung kakisop theng tan, kachonsetna a konin katheng tai tia asei thei ding? Koiman hichu ibol theilou ahi na. Chonset chu ipi ham? Pathen dan theng toh kitoh louva hinkho man hi ahin. Chonset chun hiche dan hi eisuhkeh sah u ahi ti jan masa langa isei tauvin. Chuti ahile iti bol diu hitam? Eima hon ingah theilou uva ahile, lunghei un, achuti loule nathi ding u ahi ti ahi kit in. Matthew bung 19 chang 25, 26 a chun, seijuite jong chu boi ahiuvin ahi. Chuche ajah phat un aseijuite kidang asa behseh jeng un. koi huhhing um jou ding ham, atiuvin. Chuin Jesun amaho chu aven, hichu mihem a dia bol thei ahipon, Pathen dingin ijakai ahithei je. Koiham huhhing dinga? Chonset hi koiham anga thei mihemte lah a? Koiman inga thei pouve. Keiman jong kanga thei pon ahi. Chutia lungkham tah a kaum lai chun, 1965 a chun, hiche kipana thupha loupi tah hin kalungthim chu ahin tongkhan. Michonphate kouva hung kahipon, michonsette kouva, ipi ham, lungheisah dinga hung kahi. Hallelujah. Hiche thu banga hoi kati kei dingin avang lheh in ahi. Ngailhah nom kasa val in ahi. Kei michonse phatna neilou, nganom ngatheilou dinga hi Christa ahung e ti kahet chun kinepna thah kanei tan. Jesu Christa hi michonsete kou ding bouvin ahung pon, lungheisah dinga hung ahi. Amen. Aloupi lheh jenge. Hijeh chun tuni jan a hi i atile, Jesu Christa hi imu uva, ikineppi thei dingu ham ti hi thil poimo tah hin ana ve jung jung jeng u tive. Amatah chu Pathen in akhut jet lama leng hi dingin achoi-an tan, Israel te chonset ngahsah ding le ngaidam dingin ati kit tan ahi. Eipui ding bouvin ahung pon, lungheisah ding sehseh in ahung pon, eingaidam dinguva hung ahi jon ahi. Ngainom umtah ahi nati uvam? Chonset ngatheilou, nganom. Ijat momo namu uvam, nakhut hin tung temu vo, ga mung kate. Ama a chonset ngatheilou, ngala nganom. Ihi soh kei dingu ahi nati uvam? Iti Pakai Jesun michonse ho lung aheisah ham? Nangalgu khat boh ding ahi, ati am? Eiho nu le pa te chun, Lalminglen hung kilen, hung vai geiya le nangal kavoh boh ding ahi. Hitabanga chu Pathen in chonset ngahsah ding agopon ahi. Chonset hi kidang tah ahi. Thaguma kingahsah thei ana hipon ahi. Hijeh a chu Pakai Jesu jong hin iti mi chonset lung aheisah ham ti Bible a kona ina vet diu ahi. Ana simkhom u tive. Rom bung 2 chang 4. Ole Pathen phatna in nalungheina dinga nangma napui chu helouva nahim? Chonset lunghei hi Bible a atam lheh jengin, pengthah jong tamtah ana umtan Pentecost ni in jong. Iti ana pengthah hiuvam ti hi ana vekhom u tive. Amasapen in mi toh jongnu hi veu te. Hiche nu hi Bible a athusim atam pon, mun chom chom a vang athusim kijihna aumin. Achom lamin sei jung jung jeng u tivin, phat la sot dau tin. Mi toh ajon pet amat u ahi. Ajon laitah a, hidin kagingchai ti jong ahipoi. Ajon pet lai ahin bodoh tho u ahi. Athah set set ahi. Hiche Mose dan a chu songa selih ding ahin, houhil nang i nati ding ham, tia adoh doh jeng u ahi. Tichun Jesu chun akhut jung chun leiset chu ajih in, selih ding go lungthim nei ho chu achom lamin, naloh uva chonsetna neilou hel pen in sep masa hen ati tan ahi. Ihesoh kei uvin ahi. Hinla chonset neilou hel khatcha ana um pouvin ahi. Mi toh jongnu chu muthei a achonset agamu hintin, ajon gamandoh ti, kitia kigel ho jong chu amanu banga chun achonse kit ahi thouvin, Jesu chun achonsetnu chu ajihdoh peh soh kei tan. Ajam mang gam tauvin ahi. Jesu chun, hiche numei lungset umtah hi akhoto mama in, hiche numei hin chonset jeh a jam mang ding agopon, Jesu kengbul a khupboh a hung kap joh ahitan ahi. Numei songa nasep lih ding kigo ho chu hoiya um tauvam? Koiman themmo nachan lou hitam? Koiman eichansah tapoi, Pakai, tin adonbut in. Keiin jong themmo kachansah poi. Aumdan chu them kachansah tai. Kangaidam nahi, tina ahi. Hiche Pathen ngailutna o ngaitah chu, hiche nu lungthim chu akhoi khatan ahi. Pathen mongmong chun achonset, angaidam tai ti ahet chun akipah in, hiche ni a kon chun lungthim thah ahin nei tan, angaidampa ngailutna lungthim a chun semthah ahung hitan. Khatvei cha adam sungin anunlui a chun akile tapon. Leng Jesu Christa cross a khatvei a mi jousen ajamsan nung uvin jong, cross chu agatuh ngam a agalhamon ahi. Athi ni chanin angaidampa Jesu na atong tan ahi. Lungheina kicheh anei in ahi. Pathen phatna in alungthim athujo jeh ahi. Zakai michonse minthang amin heho jousen chonse salou umlou. Hinla Jesu Christan angaidam in ahi. Jesun Zakai chung thu aseiyin, tunin hiche in a hin huhhingna alhung tai. Ama jong hi Abraham son ahi. Mangthahte holdoh dinga Mihem Chapa hi ahung ahi. Zakai in kidang asa lheh in ahi. Zakai hung kumlhan na in a kalhun ding ahi ti lai chun akin tan, ehe, kamin jong ahe ve ta o. Pathen hite jinte. Hiche Zakai thusim hi Bible a hin tamtah akilang pon. Athusim kijihna bu khat kasim a chun, chonset hi ngah ding hi athanom mama jin atin ahi. Hijongle anga thei deh pon ahi. Paisa deichatna chun adim kit jin, nehguh ding amu le lah kit ding anom kit in. Hijongle ahinkho chu akipah mong mong poi atin ahi. Lunglhaina khatcha anei pon. Lampia kitopi ho jouse jong chun michonse ahi tia avetsoh kei jeh u chun kipana khatcha jong anei pon ahi. Alungsunga chu Jesu mel munomna anei jing a ahi. Nazareth Jesu atipau hi o mu kanom e atin ahi. Ama chun michonsete jong angaidam in, hinkho thah apen, pha asudam in, mithi akaithou thei e. O kei jong hi Jesu kom chu lhung thei chu hileng, ama hi mu thei chu hileng, kachonset ho eingahsah thei inte ti alungthim in ana gel in, anun chu dangchah keu a ana um a ahi. Chutobang lungthim ama chonse a ana kihe jing jing pa chu Jesu Christa chu ana hechen mama in, chujeh chun a in a agalhung tan ahi. Achonsetna chu audit abolpeh ding ham, a file ho chu akholdoh ding ham ati laijin, hiche in a hin huhhingna alhung tai. Ama jong hi Abraham son ahi, ati tan ahi. Chuche Pathen Chapa mit hahoi tah, chim tah mai chun, ngaidam melpu mit le nunnem tah mel a kon le, ngai tah a kon a, ngaidam thu in het a kon chun, Zakai lungthim chu ahung jun lhu tan, michonsetna hin lutkhum nom in, Pharisai ho le lekha jih ho chun a in jong ahin vildoh nom lou lai uva hi, vanlengpa in a hung lut chu kidang asa in, ajun lha jou tan, Pathen phatna chun alungthim chu asujun gam tan. Chua kon chun Zakai chun lungheina lungthim anei tan, Pakai, kasum akeh khat mi gentheite kapeh ding ahi, kanehguh ho jong ajat li a kasah ding ahi, tin aseidoh jeng tan ahi. Ahile Pathen ngaidamna chang ho hin asuhkhel kit diu aphalpeh ji a ham? Phal lou ve. Mi tujong nu jong chu, ven tua hin adam ahitai, tukal chonse kit tahih in, atin. Zakai jeng jong chu Pathen khotona jal a ngaidamna thilbol theina chun bolkhel kit jeng jing talou dingin hatna apen ahi. Pathen khotona le ngaidamna kidang tah hin power hat tah anei jin. Jesu Christa ngailutna muchen ho le cross thilbol theina muchen ho lungthim ngailutna ahin nei teng tah uleh, chu lungsetna vanga themchansahna chun lungthim ajo ji a ahitan ahi. Mary thusim hi Doctor Fuller a hung lai chun America a kon a, kahouvin uva khun divine service a thu aseiyin, apao le dingin lamkai hon eigong uvin. Chu apao kale laiya athusei kahet jing, kalungthim khoikhat a hin sei inge kating. Mary Magdalene atiu, Mary atinu hi Bethany kho mi ahi, Lazar te kho a. Amelhoi maman, hiche kho mama chun Simon aumin. Hiche Simon chu Juda te lamkai loupi tah ahin. Jesu Christa thusim le anatohna thusim ho ngailha in Jerusalem a agache jin, ahung kile tengle Jesu natohna thusim ho chu Bethany khoa report abol ji ahi. Angailha dinga miho hung khom ji ahiuve. Hiche Mary atinu jong hin Jesu thusim hi angaisang mama in aneo laiya konin, nu le pa hilna a kona jong hintin, hiche chung chun chuni jingkah Simon in a hunga chu koimacha ana umpon. Amelhoi behseh jeng chun amu jousen aveuvin atiuvin. Simon in amu tah chun amihem hina chu ahung potdoh in, kot akilkhum a asuhset ahitan ahi. Hiche numeinu chu apang theipon, tichun ajou tapon, mi hung ding ahitai ati phat in, anodoh in, nachunga kathilbol naseidoh le katha ding nahi ti chu aseitan ahi. Juda numei ho chu athen talou ahile songa selih ding ahi jeng tauvin, in lam jong kile ngam louvin, khopam a alhaidoh in, O, akidang na e, sakhona ho jong hi jou thu jeng ahi. Sakho lamkai in ipi atile kachunga hitobang hi abol nom u ham ti lungthim anei tan, akap akap tan ahi. A in lam jong lhung ngam talouvin, Magdalene khoa agache tan ahi. Magdalene kho chu tahsan lou mite khopi ahi kit in, athusei ji dan u chu, tuni nomtah a um ding, jing le kithi maithei ahin, atiuvin. Hiche numei melhoi tah khangdong tah amu phat u chun ana bol hen hon tauvin, aman la imacha neilouvin paisa ana thum jingin, noti joh minthang tah ahung hidoh thei tan ahi. Hitobang monga neh ding hol chun nitin in phat amang tan, amin helou chu chulai gam a chun khatcha aumpoi atiu ahi. Amelhoi jeh a chu alungthim vang agim lheh jengin, achang le ajak acha in deipon ahi. Chapang laiya Nazareth Jesu thusim kisei ho chu ana kol a alungthim a acham jingin ahi. O Nazareth Jesu atiu hi mu kanom e. Keiman la kachonset kanga thei tapon. Nehholna a jong nehholna kidah umtah, mihem hindan boh tah a kalut tan, kaning akitel lheh jeng tai, atin, sum le pai chu anga lheh jengin ahi. Hinama jongle alhim deh pon ahi. Chua asei jingna a chun, alungthim dangchah keuva um lungheinom heitheilou chun, Nazareth Jesu umna chu holdoh agot tan, mi thusei a kon chun, Bethany khoa Simon in a Jesu le aseijui hon an aneh khom diu ahi ti ana hen, ajon jeng tan ahi. Bethany khoa Simon chu koi ham? Ama susetpa chu ahi. Akholui u adalhah kho chu ahi. Juda te dan a chu pasal ho umkhomna a numei che phal ahipon. Jesu le aseijui le Pharisai ho lah a, numei lah a jong noti joh minthang tah gache chu thilbol theilou khat tobang ahi. Hinla Mary hin adeipen chu hinkho thah nei ahi. Jesu mu nom ahi. Hitichun agache tan, tichun agalut lut jeng tan ahi. Pakai Jesu chun mi khat, eingaicha khat, set dalha nom, nunning kitel tah khat chu aume ti chu ahe mama jengin ahi. Chutia hiche numei ahung lut lut chun, ana koi ngal jengin, Simon le Pharisai dang ho chun kidangsah in, ana veuvin, masanga Magdalene khoa noti joh nu chu hilou ham? Ipi tile Pathen chapa ahi ahile, hitobang numei phalou hi akoma umsah jing ham tin aphun tauvin ahi. Jesu in aphun ahet u chun, Simon, thu khat kadoh ding ahi. Mi ni in sum aban, mi khat in 500, mi khat in 50. Asei u cheh cheh lhon pon. Hinla abetna pa lhon in angaidam tan, koi kipah jo dinga naginchat em atin ahi. Tamtah bapa chu kipah jo lou ding ham atin ahi. Nasei dih e. Na in a kahungin, kakeng khat vei beh nachoh poi. Vete, hiche numei hi ahung lut a konin akap in, Kakeng achop in amitlhi in, kakeng achup in asam in ajut go in, kakeng achop angapon ahi. Achonsetna tamtah ngaidam ahi jeh a chu eingailut ahi. Nangin vang hitobang hi nabol pon ahi. Numei chu aven, kacha, nachonset ngaidam ahi, atin ahi. Chonset ngaidamna thu ahet phat chun, hiche numeinu lungthim a hin Pathen thilbol theina power, hattah mai Lhagao Theng natoh chu ahung lhungin, lhimna le kipana ana dim tan ahi. Adam sungin Jesu na atong tan ahi. Pathen chu thangvah in umhen. Tuni jan a mi chonse nganom, ngatheilou, ju ngolvei, drug ngolvei, ipi ngolvei hijongleu hen, ngahna thugu, cross in eikomu chu Pakai Christa mu hi ahi. Jesu henga hung hi ahi. Hichu hiche crusade uvin atup pen chu ahitan, nun neilou ten nun anei theina diuvin, lunghei theilou ten ahei theina diuvin, ama Jesu Christa hi michonsete lungheisah dinga hung ahi. Tuni jan a eiho lah a hall sunga hi Jesu Christa chu Lhagao Theng a hi, hiche muna hi eiho koma um jing ahin, koi hi chonset lunghei nom, koi ham chonset nganom, adangcha nahetsoh keiu ahi. Nachonset itobanga thuh hijongle, numei pasal lama jong vei tamtah sukhel jong nahi maithei, mi toh jonna jong hi maithei. Dan suhkehna jat chom chom, ju le sa khamna thei a lop jong nahi maithei ahi. Jesu Christa kom jon ho le ama koma hung kiti mong mong ho chu cross thilbol theina manga achonsetnau ana ngaidamin, ngah theina lungthim thah apen, them ana chansah in, min ama chonsetna he jing jing jongle Pakai chun ahaimilpeh tan ahi. Hijeh chun tuni jan hin lhagao dangchah hung na um uvem? Dangchah ho chunga twi kalhei ding, leigo a chu twi hing chu hung putdoh ding ahi, atin ahi. Hichu ama Christa hi hintwi chu ahi. Magdalene khoa Mary le Zakai banga hi, O Leng Jesu mu kanome. Jesu henga chun kaboina ho hi lhunsah ding kanomin ahi. Kalungkhamna le kapohgih ho jouse chu ama koma chun lhan leng o. Ama chun eilhapsah thei tei inte o, ti lungthim chu nanei ahile, nahung doh a hiche laiya hi nadilsuh a, nahung tao ding, chule achaina a taona a kahin chai ding ahi. Kamangan le lungngaina jongte, katan arit lua e, kasual phul hi. Amen. Isua chauh hi min pui theitu ani. Pui theitu ani. Amen.